Assalamualaikum, ketemu lagi dengan Mas Teknisi kawan-kawan. Di depan saya kali ini ada sebuah laptop XP, kemudian serinya adalah ini XP 14 AM017TX. Ini dia masuk sebagai sebuah user minta untuk dicek-recek. Kemudian kali ini di video ini Mas Teknisi akan mendemokan untuk upgrade SSD saja di unit laptop XP ini. Ya, untuk baut udah saya lepas ya. Ada di sini, kemudian sini, kemudian ini, kemudian ada dua di sini dan juga dua di sini. Seperti biasa baterai dilepas dulu kawan-kawan. Kemudian setelah itu mau lepas CD-ROM-nya. Terus kemudian bisa gunakan pick atau yang tipis seperti kartu ATM, itu juga bisa. Ambil bagian sisinya seperti ini untuk mulai membuka. Nah, ini udah masuk kan ya. Nah, ini tinggal digeser aja. Nanti untuk menggesernya main feeling aja, dan jangan dipaksakan. Oh, ini ada yang lupa ya. Ini ada baut 2 buah di sini. Ini saya lepas dulu. Dan ini kalau kawan-kawan saat melakukan pembongkaran dan kemudian kok terasa berat begitu, maka jangan menggunakan ototnya. Tapi gunakan akalnya begitu. Karena kalau menggunakan otot maka pasti akan otot kita yang menang, karena ini kan barang mudah pecah begitu, mudah patah itu rapuh. Dengan ototnya kita akan kuat. Jadi ini akan kalah sehingga nanti akan kacau di casingnya begitu. Oke, ini udah terbuka. Seperti yang bisa dilihat, ini akan saya dekatkan. Ini harddisk ukuran 2,5. Kemudian ada wifi card. Kemudian bagian ini kosong. Ini baterai CMOS. Ini adalah MMC. Ini otomatis adalah CPU. Kemudian ini VGA ya. Ini VGA. Ini menggunakan Radeon kalau nggak salah. Fan. Ini ada satu slot kosong di sini. Kemudian untuk ini adalah RAM-nya 4 GB. Coba lihat berapa. Dia 4 GB. 4 GB PC 2400. Itu adalah kecepatannya. Yang bisa di-upgrade dari sini harddisk ganti SSD, kemudian CD-ROM ini diganti dengan HDD CAD, kemudian RAM-nya bisa ditambah mungkin 4 mungkin total jadi 8 atau 16. Bisa kawan-kawan cek di website resminya langsung saja. Untuk membuka harddisk ini mudah kok. Ini ada karetnya yang warna biru. Ini dilepas. Begini.
pastikan posisinya seperti itu, kemudian ambil SSD. Ini SSD dengan harga terjangkau begitu ya. Ini saya beli 235.000 untuk harga dasar. Kemudian ini begini, jadi diposisikan begini. Ini tips dari Mas Teknisi agar tidak keliru begitu, karena untuk kawan-kawan yang udah berkali-kali masang pasti akan punya pengalaman begitu ya, kebalik sehingga perlu ngelepas lagi begitu. Oke, nah udah, kemudian masukkan. Oke, masuk sudah. Oke. Ya kawan-kawan, sambil menonton jangan lupa klik tombol like dan juga subscribe untuk berlangganan channelnya Mas Teknisi dan menambah subscribernya. Oke, udah selesai. Kemudian ini dikembalikan lagi penutupnya gitu. Untuk menutup ini kan ada port-portnya banyak ini ya kawan-kawan. Kemudian yang di sebelah kiri ini port-portnya sedikit, otomatis ini dipaskan dulu aja. Nah ini ada HDMI yang mengganjal begitu. Untuk HDMI yang mengganjal seperti ini biasanya saya siasati dengan congkel begitu ya. Nah gini, bukan dicongkel tapi didorong ya, didorong agar bisa masuk begitu. Nah ini sudah, yang bawah tinggal dikencangkan, kemudian yang sini pun, nah ini tinggal di pencet-pencet saja. Oke, sudah masuk, kemudian tinggal diuji coba. Tapi sebelumnya ada yang bagian penting, itu di bagian engsel ya, itu di bagian sini. Ini dipasang dulu kawan-kawan, agar layar itu ketika dibuka itu engselnya bisa tertahan begitu. Jadi ini penting untuk dipasang terlebih dahulu atau sekalian semua gitu ya. Tapi ya ini kalau idealnya sedikit dulu aja, sedikit dulu, kemudian dicoba uji nyala gitu. Uji nyala, kalau udah nyala dan terdeteksi baru kemudian lanjut ke kemudian dimatikan, kemudian dipasang full kembali baut-baut yang tadi udah dilepas gitu. Jadi tujuannya apa? Tujuannya biar tidak mengulang pekerjaan. Udah gitu aja sih. Apa ya? Skip. Oke, ini ya kawan-kawan untuk menunya. Jadi karena yang dibutuhkan adalah sistem informasi pencatat CF1 gitu. Oh, F10 saja kalau begitu. F10, kemudian cek di bagian hard disk.
berhubung di sini tidak muncul kawan-kawan, jadi akan saya install menggunakan USB flash disk dulu. Agar nanti bisa masuk ke Windows-nya begitu. Untuk instalasi dalam melakukan pengecekan SSD-nya udah terdeteksi atau belum. Ya, sudah terdeteksi ya ini. Ini sudah terdeteksi sebanyak 256, terbacanya 238 begitu. Oke. Dan sekian dari Mas Teknisi, like dan juga subscribe. Terima kasih sudah menonton sampai belakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.